Był niczym rybak samotny na środku jeziora. Wypływał daleko. Odbijał od brzegu, gdzie gwar lekkich rozmów tworzył bliskie więzy. I więził myśl odważną niczym spławik, co nie pozwala sięgnąć mrocznych głębin. Zakochał się w kobiecie wyśnionej na jawie. W jej spojrzeniu pogodnym i myśli wnikliwej, świadomej swego piękna i dramatu życia. W jej pełnych piersiach i falujących biodrach, gdy pozwalała prowadzić się w życiowym tańcu. W cieple jej ciała, tak różnorako smakowanego. W jej nagości gościnnej, co oczy jego co wieczór zapraszała do stołu. W pięknie śladów jej stóp i dłoni. Czerpał siłę z tych rozmów, których treści żal było nie spisywać. I radość z poczucia, że wybrała jego. Zmarła przy porodzie, w dniu dziecka, porzucając troski małżeńskiego życia. Nie zdążył jeszcze odciąć pępowiny, nim odeszła tam, dokąd zwykły chadzać stare kobiety.